ukumodelisha. Sure. Ubiza lento ukumodelisha. Akufani ungakhange uthetha ngayo kodwa kwaphila inyanga yonke nje. Umthuthu mntasekhaya, ngicela ungamxeleli umama notata. Uyazi mani kwazi uzikhethela umsebenzi endiwufunayo. Ndiyakwenzela nantoni na mntasekhaya. Ndiyakucela mntasekhaya unganixeli wethu. Ukuba bandibuza? Uvale phezulu mntasekhaya. Kulungile. Mandithi ke ndikwenzelelele. Gogo kuyafuneka ukuba nawe undincede. Uthini? Andazi. Kuyafuneka ukuba undincede nje. Mthuthu wethu. Nami ngokwami. Uthetha uthini xa uthi nawe ngokwakho? Ndim obonisa umthuthu lencwadi. Ngoko ke kuya kufuneka nawe undibonelele. Ukubonelele ngantoni? Nami ndiyafuna ukuphuma ezincwadana. Mhlawumbi ke wena ke ungandizamela indawo engephi esingayidlala sobabini wethu. Suka ro emfundeni. Ungazithembisi tutu ntanga. Kwenye ivukile veki pheleyo ubuye kwenye uthini khanga fakwe ne-feeling kwicamera. Kakuthethwa kwezinto. Kwecala amancwadi khawulibale wena. Ciki, nganjani ngamsi? Wazi kahle banthandana noThemba. Sisapha le ncwadi wena. Yeah. Sisapha le ncwadi, sisapha le ncwadi. Umuntu lapha kule ncwadi. Yeyami le ncwadi umuntu lapha kuyo. Uzandinceda ke? Andisoze ndikhanda ukubuka ndonyelisa. Themba akasoze akoye. Muleno nani? Hayi Ciki. Into nje sinoyena uphambili umdlali apha. uMiss Ciki Jaxa. Ingando lencwadi. Ciki. Nguwe lo sana. Yebo. Ngubani lo? Kwenza ntoni apha? Yabona le ingathi ngapha kwami. Khathi ndibona. Oh, lomfo. Ngulomfo efanele ngithandane naye kodwa ukhona omnye umfundi bayi. Kukwakho omnye futhi. Yiyo le mingafuni uxela nomsebenzi wakho Ayisuka Themba libali nje eli. Siyadlalisa apha nje. Yadlalisa. Kwama mehla ningathanga niyadlalisa apha. Morris, lo mfo asinguye lokuthiwa kusoloko ethandana nawo onke amantombazana asebenza nawo. Awu. Uthini? Iqiniso, nyande? Ruben uthetha buvuvu nje. Inyaniso epheleleyo yona. Nyanyani. Ukho ntombi athi yalahlelo umsebenzi nxa ungathandani lo mfana. Iqiniso. Kakade kutheni nihlawula imali engaka nomsebenzi? Ayisuka baphambene abaThemba. Ewe. Kwaye kuthiwa ungagqithanga kuye. So awuzufumane tu kwaphela umsebenzi. Xoxa indini. Yeke manje. Tata buvuvu bencwadi. Ciki, uyibona incwadi seyiphumile esani ungayilibali ikhomishini yami. Ewe. Umele ntoni? Ciki, ungalibali kaloku ba usandityala. Ucapile Themba? Hayi kangaka. Ke kutheni ungathethi nam nje? Imali ntoni utyala uMarhadebe? Kaloku ngummeli wam kuba ngumntu ondifunele lo msebenzi. Ngoke noko fe ndimnikile ikhomishini. Mamela elibali liyaphela kwihlelo elizayo. Le iveki ezayo yekugqibela. Sicela ikhokho ezimbini. Themba, lande kumbona ndithandana naye pha. Niyazothe kanjani apha kum? Qha ke bekufanele ke sikwenze oko. Kodwa andisaphindi ndikwenze oko. Kuba baza kundiba emveni koko bandibulali. Ngabakhona into enganceda ngayo. Ciki khonto elifeni. Ngicela ipayi. Iyakuchithisa ke ngoku loo nto. Kancinane. Kodwa ke baza kubulala njani? Bangandifaka kuhoko yezingwe. Ubugqi bam buphelele ngamandla. Zize zona zindihlasele kuba ndiseyiyo intombi ntombi. Ibibhongisa yintoni kangaka? Andazi akhongele ididekile. Uthini okujonga ngalo ngexesha? Andibona nje yini? Ujonge ntoni wena mfo? Ndijongile apha princess. Bendingazi ukuba singabamelwane. Khawufake inzipho zapha kum princess. Uvungame. Uya kulo maxanthanda. Vala umlomo wakho wena. Lunga isithando sakhe sasencwadini singazi sikubambe ngezandla.
bendithe ndilambile nje. Sambe. Ume princess. Kodwa Umana wena. Yimthuthu. Udadewenu ngabe uthini ngalomsebenzi wakhe wethu wemodeling? Hayi mama kanixelele into. Kwaselo kufanele kuba ndimgrumbe. Inkosi sisi. Hey wena, isihlangu zami zimdaka. Ngoke. Uyazi Oh hayi tyhini. Asiyombeko leyo khawulinge kokho khona. Ayisuka. Oh, ugcwabe ivilo msindo. Oh, ndiyabulela dadewethu leyo. Yimthuthuze. Awukawulungisi nalomselo ngokuzwela apha phandle apha. Ungakhathazeki manje zawulungisa. Ciki, awukaqebi. Yiwethu, ucinga uyaphi? Awukasixoxi stove. Ungakhathazeki mama, senza ngokwami. Besixoxe nguyizolo na izolo elinye ngoba Ungakhathazeki torho mama. yewethu uqhubeka ntoni kanye kanye? Ndinodade mama owazi indlela endixabise ngayo ibhola ekhatywayo. Isaleni kakuhle. Uthetha nawe. Okay, kutheni usebenza? Yazi kakuhle mama notata bakalali. Into efika ithini? Ke ndifuna laa ncwadi. Ungandisinekeli indawo oqala. Ngomgqibelo mhlawumbe sisicaka sakho yonke le veki saphinde ndikwenze le nto. Andikhumbuli sibeka ixesha kwimvumelwano yethu. Uyinja mthuthuzeli. Hayi kaloku Ciki, asiyondlela ukuthetha nomntu ingakumbi xa ufuna into kuye. Wachazela umama ngawo nonoluthando. Yintoni kaloku angonothando? Uyazi kakuhle mama kabafuni abantu bakowabo. Ewe, nokuba bengabayedini, emehlweni katata bangabantu abamele usindiso. Nalanturupe nawutsho ngemini yokugweba. Oh torho, khawuyeke loo nto. Thatha nantsi incwadi yakho. Oh, ayikho apha. Uyibeke phi ngomuntu odlala ngamo? Apha ngaphantsi kwamandlalo. Mhlawumbe uyapha emva kwebhedi. Ciki, nguwe ngoku usodlala ngam? Andithi nguwe kusendlula ibhedi yam namhlanje inokuba uyithathile. Kanti ngodlulele namhlanje. Kubani ke? Kukhulu. Hayi xa ukuvuka tokanakele uyazi ke ndigxothuke kancini kangaka ndilibala qhoba unzima njengengqowetyuwa. Nizowuthi lwabe eyokulala hayi zani ngakubhiyozi zanika mahala. Oh hayi enkosi Marhadebe. Ukho wambona Mampinga? Hayi umntu apha emva kweyure uthethe ngedinga into enjengezo. Idinga. Ibe unedinga nabani? Hayi andazi. Ize. Umetokeni. Oh, sithandwa sam. Kunini ndiwulindile lo mzuzu? Ungumthunzi wam welanga. Asisayi kwahlukana kwakhona. Imilebe yakho mayibalise impilini yakho. Oh, kawujonga ukomelela kwakho. Ubushushu bakho. Oh, ndiske ndinyibilike nje ezandleni zakho. Thixo, uthando lethu mazulu ugcino luyimfihlo okwethutshwana. Ukuba singabhaqwa zakutshatshalaliswa. Ewe ndiyazi, ndinoloyiko. Awundibambe. Oh, ndibambe. Oh, ukuvutha kwakho. Khawume kancinane. Ndiva ngathi kukho umntu ngaphandle. Inhliziyo yakho ndawuyibeka olonwabeni. Jonga, ndiza kuvula ucango. Incedeni, yi-tiger woman. Tyhini, yilaa ncwadi masoyijonga. Uyandithanda. Phuma lapha, Fathana.
Khulu incwadi yethu leyo. Ndiyifuna esandleni sami ngoku. Tyhini Thiza, ningathini koyikisa isithakozana lihlale lodwa egumbini lanje? Njengoba ngathi kuvakala ngathi kukho abantu abaninzi nje, nawe ubunobukhohlakala okuthile nje Khulu. Hayi njengalo, ukhohlakele ukhohlakala uyazi tulo. Benditshilo. Angeke ahlala ngayikhumbulanga impahla yakhe kuba ebefuna le ntwenqa yemali engaka. Bengingakhulanga mpahla, mndawuqala ungakho ninzi kangako laa mali. Ibingekho ninzi. Le mali ibingathenga amabhotela amashumi 2, iibhotile. Ndiyifuna ngoku Khulu lo ncwadi. Andikagqibi ukuyifunda yu. Angathi nentata xa ngabona le ncwadi. Yena umamakho, ndatsho ndaqaqanjelwa. Ungathi ndim. Umamakho xa ngayibamba le ncwadi. Lityala lakho lonke elimthuthu. Laa ncwadi kufanele uyifihle kwindawo efihlakeleyo. Ndiyayifuna ke ngoku apha ezandleni zam. Umoshe nje waxelela umama notata ndiza kumhlinza ehleli. Khulu khawusinike lo ncwadi torhwana ndiyakucela kwaye ungabiki into kumama kuba uciki angakwenkulu inkathazo adiqondi uba ungayithanda loo nto. Enye into uciki angakubhatalela onke amatyala akho kwamarhadebe. Uthi kutheni? Thini? Hayi unesisa. Yazi intoni? Nami ndithanda nindifake kulo mboniso wena. Yazi kuthani? Xa ningangena kulo mboniso ndithanda ukuthandana nanzwana. Ndingazi ke nje ndikubhatalela ityala lakho kwamarhadebe. Hello? Ukhona. Tiger woman! Ayakubiza amagumbi asihlathini mfondini. Unqola ntoni kangaka? Pulukutu, pam, pam, pulukutu, pam, pam. Uyakufuna ukunxeba Tiger woman? Molo mthuthi. Molo mapingi. Molo. Mthuthi, kawufaka into phansi kalo mlenze wetafula uyashukushukuma. Oh, princess, kawubamba izinto zomthendeleko. Ngalo mzuzu ndibeka ilaphi kwezi wetafula. Yintoni nale nto kaprincess ibuthethe apha? Oh, yimifanekiso endiyibone encwadini kaPrincess Di, uyayiqonda? Ebenxibe ilokhwe ende efana nekaciki, uyayiqonda? Bendithi ndizama ukuthi uciki ufana noPrincess Di. Hayi. Xa ucikizwe ufuna ukufana noPrincess Di, awufuneka ke zapha kumke ndimtshize ngale peyinti yamqala. Mandla, make siye kuncokola torho naba nabantu becawa sebefikile. Ndiyathemba ke namhlanje bawuzubatshiza ngepeyinti kwakhona. Hayi mfundisi wami, andinawuyenza loo nto umoya noko awuvuthuzeli ngapha ngakuwe namhlanje. Hayi singayenza namhlanje ilanga liyava. Oh hayi kawupheze marhadebe kukho abantu abazafuna ufowunela apha mani. Hayi nemali yona iyawuthi qatya kuba ngecawa sibiza ngokuphindiweyo. Ewe ukhona kwalapha zamxelela. Ciki. Kufuneka sisiphinde namhlanje safoto. Molo molo. Molo mfundisi. Molo mzalwane. Molo na. Ciki kufuneka senze enye namhlanje. Kulungile, ndizawusamcela utata. Molo bantwana. Molo tata mfundisi. Molo baba. Molo mntana. Molo mama. Uxolo tata kwingxaki naye namhlanje malunga nenkonzo. Oh, kutheni mntanami intshumayelo yami ngiphatha kakubi? Hayi tata ayiyo loo nto. Bazozosilanda namhlanje funeke sothatha ifoto. Bimagazini yethu asoziphume ngexesha. Utheba mntanami ubungenayo yapha ekuphumeni kwenkonzo? Tata bathe bayeza bazozosilanda. Oh, hayi ke kulungile ungahamba. Kodwa ube nathi ngokwasemoyeni. Uqinisekile tata enkosi tata. Iwethu ucinga uyaphi nawe? Bese ndithethile notata. Gcina kulungile wena ndawube ndikuchazele sesishiywe lixesha lenkonzo. Bazalwane nodade. Xa siza kungena emthandazweni masizilungise inhliziyo zethu sicinge ngezono esizenzileyo ebudeni beveki. Ndithe nakugqiba ukutshintsha ndajikela ngasemva bomama uphantsi wandisokolisa. Mhlawumbi ngezinye isiphithiphithi ingaphelanga mina namhlanje. Utsho ngoba utheni kakade uzilungise ebusweni kanti sazithathela phezu foto Khona apha ngoba baphambene. lapho besisebenzisa kwingxaki kuyo ingathi umnikazi zange abhatalwe. Enye into ezifoto kufuneka zibe selebhu ngokuhlwanje. Andinakho abazali bam bangaphambana bakuyibona le nto. Ndiyathemba kwawuba njalo. Kodwa ingathi kuyam iboniso yangaphambili bunganxibanga ngokwaneleyo kodwa ungakhathazeki sasithatha lapha ngasemva. Nabantu abazawuthatha le miboniso bathe bazawuphatha nje into ezibalulekileyo abazazisebenzisa. Oh, Ngoku kude kube ngunaphakade. Amen.
abasoze bakwazi uyijikelisa laa ndlu ngasemva ungathanga bangaza neento zimbalwa kakade nditshilo nathi bazawuza neento zimbalwa khange bandixele ngobukhulu bazo andizukwazi uphuma ngelepad princess utata ngeqhuba inkonzo ngaphandle kude kufuphi nathi nje hayi sika wethu khawenze soze bakwazi ngezibhahlo ezinxibileyo thatha iimpahla zakho ke leopard princess kuba umongezi uthi akanakwenza kakuhle umsebenzi wakhe uthi ugqiba unxiba khawuleza yimpahla le kule nto akukho nto apha khawulezisani madoda imini imkile patrick kutheni ungekanxiba impahla yakho nje shukuma ndoda lindawo elikhumulosise andinakhulule mna phambi kwale ndibane abantu ngenapha kamarhadebe uza kubonisa indawo yokutshintshela hayi akunamsebenzi andinalo ixesha lalo ngqombolo hlala apha sandile siphi isikhusho sakho sandile uyiphethe imikhonto kwakunye nezinye izinto ewe yonke into ilapha mhlekazi ingwe yona iphi iyeza nomongezi angelange ngogalekile utheni ngalungiswanga nje hayi ayikhange ndifumane ixesha layilungisa ndizayilungisa khona ngoku akhange uthi kum indlebe izawuba indle yotshintshela ngokule patrick okuphazamisa abantu bam ngokunisa nalanje egcwele into yako endlini yam kodwa uyazi makade ukuba yonke le nto ingxamisekile sakuthela chatha emalini malini ama50 erandi khawuhambe uyokuhlala ecaleni kwexhwele isifundo sethu sanamhlanje sisifumana apha kwincwadi kaMateyu sawulungile isahluko sesihlanu siqale kwivesi yama-27 amazwi afundeka ngale ndlela nivile ke ukuba kwathiwa kumanyange uze ungakhexezi ke mna ndithini wonke umntu okhangela umntu eyinkazana aze amnqwenele selemkrexezile entliziyweni yakhe sandile uza nomthi ukuba ke iliso lakho lokunene liyakukhubekisa kuba kulungile okokuba ulahlekelwe lilungu libe linye emzimbeni wakho kunokuya kwantshabalala ndibamba apha kuhle dala ungahlala phantsi usebenze kakuhle enkosi sandile uphi upatrick ukhona ngaphakathi mhlekazi ndiza naye nengwe siyayifuna ukuba seyilungile ewe mhlekazi ubuhle bomntu wesifazane busoloko bukukuwa kwamadoda amaninzi usamson indoda yayinamandla wawa emadolweni omfazi wakhe uDelila waphelelwa ngamandla akumcheba iinwele zakhe patrick ungasebenza njani unxibe ezi zihlangu zikhulule andicingi le ndawo izelinginxiba zebhutile khange uthi uba sesebenza ngifuna uyishibhini mani hamba guqa phaa phambi kwelephat woman kuqapha apha eweke yo indlumile zasibhanqa sengwe sithatha isita senyama besandeni kum kwenzeka ntoni bensindiyifakela umsila akusenani sawusebenza ngaphandle kwayo sakuyifakela kwimifanekiso yokugqibela sikwanalo ke nebali likayohane umbhaptizi owabulawayo ngenxa yobuhle bomfazi iphi princess akafuni uphuma endlini khawuyeka ukudlalisa kwanele le mfitshimfitshi sandile ndiza naye kulungile mhlekazi bentwazana uSalomo sibuyele ke ebalini lenkosi uHerode ngemihla yakhe uHerode is a princess walahlekiswa inkosikazi yakhe
eyayifuna yena okokuba avalele uYohane entolongweni. Kodwa ke rhamente ebekekileyo, uHerode akawuwisanga umthetho kokuba abulawe uYohane. Lanele ligazi mhlekazi. Ikhangeleka kakuhle. Khawuyeka ukuzenza intombi into. Sesidlulile kwelokunqana bebalini. Ndiyaphaya ngakuPatrick. Hey! Iqonqa. Jonga into yenzileyo ngoku. Yimaphuqe. uSalome wayeyintwazana eyayintle kakhulu, eyathi yakudanisa. Sondela ke ngokancinane phaya ngakuPatrick. Waze ke ukumkani wayithembisa okokuba nayiphi na into ayicelayo uya kumnika. Kanti ukumkani ngokwenjenjalo uzifaka emgibeni. uSalome ke wacela intloko kaYohane uMbhaptizi. Wawa emgibeni ke unkosi uHerode kuba waba ngayicenga le ntwazana. Ngoku ke yenziwa uphethe iprincess ezandleni zakho. iTiger Woman ikujongile. Kulungile. Andisobe ndiphinde ndisebenze nabantu bangazukusebenza tu. Khawujongwe nje. Ayi. Kodwa nakanye ayivumanga ukujika kweso sicelo yayisenzile. Yabe ke yanqunyulwa inhloko kaYohane yanikezwa kuSalome. Hayi, okwasibona apha isidumbu esikhalayo. Msule Sandile. Masiphinde kube kanye kwakhona. Njengoba senditshilo yanqunulwa inhloko yale ndoda, yaqenqeleka, yakubambe kaphi ibambe ke khona. Walala umzimba uthe zole. Nenhloko seyilindelwe ukunikelwa kulo wayeyicelile. Eke. Ngoku ke iTiger Woman iza kuphosa umkhonto. Ndifuna ubambe lo mkhonto kanje. Wenza ngathi uyawuphosa, ungawuphosi. Impindezelo yabakhohlakeleyo yayisendleleni kwabo benza inkohlakalo ngalo lonke ixesha. Uphose kanje. Kwabo bangawuthobeliyo umthetho wenkosi, ndithi impindezelo iza ngokoyikekayo ngokumangazayo. Wenza lulalo. Wansantoni isidako. Uzobhoqa. Emadongava. Sakuzane. Uzakubhatala. Amen. Inene simangisi uba ungabukho polisi elikhathaza uMarhade bepha. Kodwa yami intombi ikwazile ukuyenza loo nto. Ubudimani ngilaxesha bisi. Mamela ke Mduduzulu, kwanele ngoku. Ucikiza uzawungena, awungena uthula uthi uba beninguwe benzawucinga ngento endiyenze kuye ebudeni bale veki yonke. Kunjanje ndiyiqaphele loo nto. Iba neentloni. Uzukuhleke nje wena ndakubhovuza ngale nto kayibukhali. Ngicela uxolo tata. Hayi kulungile mntanam. Ndiyavuya ubona uba uyazidanela izono zakho, kodwa ndingaqondi noba le nto iphelele kule ndawo. Andiqondi uMarhade uzawuvula namhlanje. Yiza sisi. Yakubuzisizela, hlala phansi. Bani ngambona uMarhadebe unjani? Hayi suka.